kuppi nan kube buru. Alla kuta noxondi jama ke sudi. I na kun xa tagara tagara bakka jama di ni xa kahu kara bane. Kuwa lono jama kuten kane. Firawuna di jama. Namrud bun Kan'an. Alla langande nga xa kamma do Firawuna su. I na kuncu bugandi. Ru'asa'u jahannam arba'a. Jahannaba kirtu. Jahannaba premier ministre nu, soro naxati ya di. Sere su ga ro jahannaba yinben di, galon be ga ku maxa i galon an galon kamma. Setane yinme dangi halle. Bawo ke ɲa ni non ruwanga. Wala non bam. O hana ni koy Firawuna. Tunga ɲugu kafiri. Ame kafiri ma ŋuɲe ke mara. A da duguri nanti ke ni Alla yi. Tumma Namrud bun Kan'an, ken xa ti ke ni Alla yi. A do Qaruna, Nabila Musa mare ɲugo. Alla da kuna bure nga be nga yada. Na garen ci Musa jaman noxondi. Musa siginta do waju ne nga me na li garen ci da nan ta jeni. A ke ɲa na ken palanda bari. Qaruna, Alla dangande nga kamma. Naxatandi ni kanga, Quraysh ɲa ni kenga, faren kabila ɲi me a ni kenga. Ubayya bun Khalaf. A toxo ni Ubayya bun Khalaf. Uhudi kota faren da ya sappa. Jama ke su di a ke ɲa ga ni faren bane ya. Ayna Muhammad, ayna Muhammad? A ga tirene Muhammadu na mina, Muhammadu na mina. A ga toxo tintono faren ŋa alayhi salatu wasalam. Sey banu ndire kata faren jayi xala toxi maxa. Faren da bane jane laga a ga da sappa. A ro bita singuru na daga halle. Jane ta bane ta. Kafirun ti wa ɲa ka moxo an ke ŋa ɲi direne an xa ga sage. A ta ga ra kebe saxe yin kollani sasa Makka do Madina sura ta wure. A daga saxu da nan kara. Ana, faren ma sere kari jihani da ken bane ga he. Ken bane faren ɲa pinene mantonga, dinanta sar nanga hindene yire menga moxo kebe. Kafiri xote, a da faren koni dingira gabu, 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 gabe. Sura nun gabu, gabe ɲan. Aya nun gabe nga Qur'ana noxondi, khasatan fi surati Furqan kebe ga yugo ke konturunga. A xo monta ken masala nga yere, awa tamu tuno maxa. Yugo ke da faren koni ya buru. Ken suri ke Uhudi gajange noxonda, ken na do faren banayi. Ke jama suri, a ɲi faren bana mudunu, sallallahu alaihi wasallam. Faren ga ra sampana kari, Alla da ɲa jahannaba kirtenga da ɲa naxatandinga. Ku soro naxati yani jahannaba premier ministre nga. Firawuna, Namrud, Qaruna, Ubayya bun Khalaf. Ala famu, setane, ken ŋi suka fene. Ken biren ŋa ken kota toxoni yawmul hasra, ni misiyen kota. I ga na ri tini tusindi waxati kebe. Setane a do ku ga na me ɲi jahannaba yinben di waxati kebe. Ken biren ŋa ni, wa in minkum illa wariduha. Alla na kiɲo ku xa kutunga. A ti bane su go wodi, laxara kota manka ga dangi sirati ke kamma. Arna nonne undo da. Baraji xoro ɲeri a na siratu kamma, su xoto xoto xote ɲani. Ha? A su xote ɲani, ma Alla ga na kebe nondi. Baraji xoto ɲeri. Baraji su malikan groupe groupe jama ɲana nonga. Contrôle kebe ga giri debe ke, keni bucine ɲayi. Laxara contrôle na xoto key. Kayitunu ɲana non kay de. Laissez-passer nu, passeport nu, document cu ana laxara. Xo duna ga moxo kebe net. Siratu nan jetu kame, ujuna sine. Kenni as-su'ud, al-istiwa, a kamma dagana ujuna sine. Wal hubut na ɲaxati halle gay ujuna sine. Anta siratu ga kitana nga ma yanxati jahannaba noxo ɲayi. Ana famba. Ba hasinan tida wala jahannaba kamma mubasharatan. Escalier ɲani an ga na kiɲe jahannaba raxenga an na ɲanxa. An ɲanxana escalier nga quelque part, ken bire an lo jahannaba noxondi keta. Xa ma kiɲa yinben ŋa, an ɲaxa nga yinben ŋa wurera yinben ŋa sete me kamma ga yanxana. Xonu ga ni tan caxuni gelinu nga ta kanne maxa yanxa, arno ko sabatini no. Banke nan tanu ɲanxana do yinben ŋa gidini ta an da ken ŋari ta an ga telle. An xa ga yanxanu nga ta non bure ɲani, tanjere sinanga daga na ma kiɲan kanga. Naam, arno ki jahannaba yinben ŋa. Ken ɲa Alla ga ti wa in minkum illa wariduha. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Ho ho ga ga di laxara kota Alla kita nan duguta kenga. Totalement na ken signanti o suwa dangini siratu kamma. Ken biren ŋa o do ken dangiye. Alla wa soron sabatini faren ŋa sikki nabi muncuwanu ŋa. Faren ŋa tini Allahumma sallim sallim. Allahumma sallim sallim. Alla kisiye ɲa, Alla kisiye ɲa. Alla kisiye ɲa, Alla kisiye ɲa. Ken biren ŋa wa dangini o gollu moxo ŋa. Honu wa dangini xo miɲi xece. Honu xo mi figu faka. Honu kurmunte. Honu wa terene xa xo, a wa teren tere moxo normali ŋa. Honu xa kurmunu. Honu gana, degana, i na toppe kasi dore, i na raga, i na seta kamma hakaza. Biga dangi, arno dangindi. Non koteni. Ken dingira, Alla kannanu benu gara, yere ken dingira. Alla warni kumbugandi ti faren kanjonen ŋa sallallahu alaihi wasallam. Thumma nunajji alladhina taqaw. Kubenu ga kandi ke Alla i warni kuncobe. Ken dingira hari gana yeradi. Wa nazaru zalimina fiha jisiya. Golburu ɲaŋanu mushrikinu. Hillan kappanu. A do golburu ɲaŋanu kutuntu ka humante. Alla tina kunto ga noxondi. Janaba noxondi malikanu i ni tusundi xurungon kamma i ga kamani yanga katanunga. Ken biren ŋa silami sobo ŋun a do hosuru kunga kutini wa dangini. I su gana meɲi janaba mbendi waxati kebe, setane na mani debarina, wa discours xore xarana. Imben doro ke ŋa yi, a ŋunu ŋa ya, kune ŋa yi, n kolla ŋa. A wa taxunu imben taxurun kamma, jahannama renmu su wa no. I su da me ɲi no. Adama renmen da jinna su ka humante. A wa tini adama renmu jinnanu, ho ho ga yere lenki. Alla da ɲina ŋuta xa da, Alla di xallen timmandi. Nke xa di ɲina ŋuta xa da, nke di n xallen coxi. Xa ŋa mura na xa tirindi digan bane. Yalla a xa ku adama renmu. Sere benu ga na golli bire debari duna noxondi ga ni setana ndi ke trompa. Ho ho ga na golli bire debari ga ni setane. Bane wa xa da ga di ke ŋari ba. Awa lenki danŋa Alla na maxa n toxo mugu sere. La ta xa demana, xa xara ti demana. Xa ŋa bane xoni tu lenki, ya ŋa xaten poxote ŋa xa kane lenki. A xa ga bara Alla i na daga dinke batte ŋa. A xa nta xa me hilala. Ya ŋa xaten poxote, ke ŋa soronda lenki sere benu ga da Alla kuta. Setana diga me ɲaana ke kati golli buru ɲaŋanu ŋa. Ke me na ŋa xorona du boxota maxa. Nabilayi Musa alayhi salatu wasalam, a do Alla ga dali waxati kebe. Alla ti Musa da, يا موسى لا تدع محاربة الشيطان. لا تدع محاربة الشيطان ما دامت روحك في جسدك. فإن الشيطان لا يدع محاربة الإنسان أبدا. A ti Musa, maxa setane gajaŋen toxono abadan, ma dama ɲoki ke ga paten. Bawo setane nta hatini adama renme ŋa abadan, ma dama ɲoki ke ga adama renme paten. Yonki ŋa na tiɲa pare ŋa waxati ke bane setane ni halle koyaŋa. Amerike ta kawase. Ma dama ɲoki ke gandi. A ɲa sere sere, a ɲa sere buru, setane na dan batte ŋa ken do wuro. Ora du boxota maxa, arno kitay. Bon, ke mere ŋa su ga na me ɲi no ŋa ke ta, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Alla ga na hoturun cobendi, hoburu ŋa na toxo Mekka manu ŋa. Fare ŋa, a wa Jibril tirindi, يا جبريل كيف أمتي؟ Jibril, nke manto ŋa, i xibaru na kam moxo? A wa kurunu. Fare ŋa tini Jibril, i xibarin ko kana kam moxo? A wa kurunu. Fare ŋa tini xibarin ko ninda, a wa tini Alla fare lenki an ga ni ŋari. An ke ɲi men ta munda ŋa hayni di katiya. Fare ŋa daga na Alla banŋe subhanahu wa ta'ala, o daga na sujudu dabari no ŋa. Alla wa tini mani ɲa, wa tini manto, Alla wa tini daga arjanna noxondi. Astaghfirullah, daga jahannaba noxondi. An ga na ho ŋari an tere ŋa ni bugandi. Xa ken dingira Alla ma xorondi ya ta. Fare ŋa na ri no ŋa, ga na ɲa turu makki ɲa ŋa, fare ŋa dangi na ŋa tangarni de. Ora num pap. A wa ro no jahannaba noxo nan daga bisi kinna bari na ɲa mangari. Fare ŋa ro no kentay, a ga na ro ta do Maliki ma gemme. A do Maliki ga na gemme, o ga na kebe toxon ko wara ken kota, gede Alla ga ra taga ma ɲaxali. A ken ŋa an ga na se ya tan jabini, ujune tine Alla na diga buren jabi. A na kundu ɲa yi. Malik Anikh, رئيس خزنة في نار جهنم. An ta fehene, an ga na diga me xa sara ujune tine halle a nan jabi. A ga nan jabi xa, a na balaw ɲa jabi. En bana. An ga diga me be kono xa, an ta mugo hammi xa an ta maxa. An ta hinne xa tu. Fare ŋa na kata, a wa tini fare ŋa, taga ko mun kama, taga ko mun kirsi an ke ɲi meri yeri lenki. A wa tini am. Alla ndi ŋara na tinalli. Mantonu benu ga yere, ŋara ho ŋari na bugandi. A wa tini fare ŋa bismillah. Lo. An ga ga da ŋara ke ŋa, ke dan. Ay ma walle faren kane. Sallallahu alaihi wasallam. Alla ga na kike bugunde ga na ti fare na an tere bay ke. Ke na ma tunya, ke na tere ɲa, ke na tere ɲa. Ora ke fam. Alla ma xorondi ya ta. A fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ti warini manto ɲugonu قد امتحشوا. Imtihash. Arabu xanne sa, fa, ke ŋurani, i ɲaxo, i kahu suwa ŋa, an ta gidu suwan tunu baka me. I xurumi. Barakallahu fika. A warini honu ke mene ŋa i xurumi, i nta xa tuyini me. I nta ke noxoni, parce que na i mbe nda xo ɲaxa nga ji noxoni moxo be. Jahannaba i mbe peti, i mbe ga xa kumi ɲa tanu ŋure, ken ba na noxo ɲali. Xo ɲaxa nga ji. Ha? Ke mene ŋa watini ke do ke i wi sutunu. Alla wa malikanu ɲamarani i sutuni kini fare ŋa, fare ndi suna bugu. Hakada tanu ku siki fare ŋi su debarni. Ken palle na be ɲi mun kanjonde ŋa tututu a suwa dangini. Alla wotini subhanahu wa ta'ala na be ɲi mun kanjondi. Awa faru ŋa i ga kanjondi. Tuwanun kanjondi, malikanun kanjondi. Daga ko mun kama to ke me Alla ga kanjonde ɲa subhanahu wa ta'ala. Fare nti Alla me wi ki teppa ga jahannaba me ni tanu siki. A na ken bugana, a na seri jigo noxondi. Jike na arjanna ra kanya, jike toxoni nahrul hayat. Biray pange. Ke mene ŋa fare nti Alla ga na ho ho sera noxondi wutineta, awa a na senu baka a haram pare, o kange moxo. Ora fam. Xa Alla kita haw ko siki, kona ken ke fat. An ta ho sere su toxo jahannaba i mbe ni. Kun ŋa ra bu keta, soro siki kun ɲa toxono ŋa. Nda ko yere ta kame, nanti gobe, lamini su ho ja sante. Aya pasu ta kebe ga pasu kafirin cuyi. Ke mene ŋa ga na dallen pay ke dingiray. A su ga na bugu waxati kebe soro siki wa toxo jahannaba i mbe ni. Kun joro siki soro ku hili ga pasu bane ŋa. Soro ku hili wa xaru du na xaru i na xaru mi xaru ga ne ŋara jahannaba re mun toro. Mi xaru ga ne ŋara jahannaba re mun toro. Silaminu ɲani. Alla malikanu ɲamari nanti xa daga ku bugandi. Parce que malikanu ŋa lagadu xasana Alla banŋe nanti ku karo xanne na ku tuntoro. Alla wo tini xa di bugandi. I ga ni bugandi ma jahannaba noxondi, Alla wo i tirindi a ɲa ka moxo. Mani na xa funŋa xa funŋa ga xaru ma xaru xanne ŋa ra ku tuntoro. I wa ti Alla ho ho toki o ku xaru a mo hina nan laga. A na ke fam. O ku xaru a mo hina nan lo ange Alla di. Ba Alla wo tini a ga hina lo ni xa. Xa daga xa daga xa tu sedi jahannaba be ke di xa. Bani ŋa daga na tu sedi, bani ŋa toxo sikki. Naam, faddal, azim. Soro ku hilli, Alla wo i tirindi subhanahu wa ta'ala, mani xa sababu da xa kunga xarunu kundu. A ga xaru xannen bagara, tutoro jahannaba be ni. Wa tini Alla, o ku xaru a mo hina nan lo anke Alla di. O hina ŋa nan kita. Manna bugura ke ɲa wo da. Ba Alla wo tini ŋa yan fana xa maxa. Condition bane, a xa n daga xa du sey jahannaba be ni xadi. Ŋa daga bugandi ke be di, xa sage daga na. I so li siginte, bane ŋa daga na do fite sa, o da du sedi be ke da, o ɲaana ken da jinŋa. Alla gari, Alla ni tunka ɲa yi de. Ke be ga seren bini, Alla ra wa ɲaana horoma ŋa. I da Ibrahima sedi ka timbe ŋa ɲa da kam moxo. Horoma. Ibrahima kuna, a ti gelli Alla ga di taga i ga ra nema be kita yimbe ke di. A ti ma kita nukutu. Alla bana kata kenna subhanallah, horoma kini seren ŋa yimbe na xaneni. Alla kata seren xa yanga katana nema na xaneni. An ga na daga hatta kul jamanen da ŋa kafir xoto ɲini no ŋa. I wa nema ndi ho ho korintiya, i na mara hanka tudi na dukari. Ha? Na burugu mu xore, horoma ŋi kamay hori, xa silamaxu horoma ke ga ta sonno me gedi. Horu na du seri metro ŋure na dukari, ho ho korintay. Emere ŋa silamaxu horoma ho ho nta kamma. Arna liman ga wukinoy. Ke bane be ga dalla sigi Alla wo tini ken xa da. ما منعك أن تفعل مثل ما فعل أخوك. Mandan kaba, an mare men ga ra kebe debari, an xa ga ma kebe debari. A wo tini Alla an pinnaye. Ŋa bugu kebe di. Nken jage da ken di xadi. A ti Alla, nke xoni, nke haxire nan ne maɲa kama, Alla hinni ŋa ta. Maxa no ni ke di xadi. Ba Alla wo tini ɲa baxa soro li sumaxa. Alla wa yan fana kuli, i suwa baka wo toxo sere bane. Dernière personne ke be ga baka jahannaba yimbe ni. Ken ŋa na buta i wa non texe. Ke bere ŋa inshallah, o na ri kiɲe ken xisa ŋa. Balma silamaw, anu muslimin. Tunkan dali tabaraka wa ta'ala fi suratil Hujr. Qur'ana noxondi. A ta a me di a ga na dalla o dalla, ku benu ga kafiraxu. I wa ri ɲa xanu nanti hari o ga ɲa silamini. Haro ga ɲa silamini. Ken ɲa na kam moxo. Malika ŋa Alla wa walla nan tan daga jahannaba noxondi. Sere su ga do mitini la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. I wundi hari ta bane i na kama bugandi. Malika ŋa rono jahannaba kanu ti da na su visite. A na ri ke kadi kolno mitini la ilaha illa Allah ta bane. An ta sere kitana. Kolno mitini la ilaha illa Allah ta bane an ta sere kitana. I su ni kitun kiɲinawu. Haro ganda su. Haro ganda su. Haro ganda la ilaha illallah ko hari ta bano wundi. An da Allah digamen tafsirin ŋari. A ko tay wotini haro ganya silamini. I wa ken kitana laxara kota. Ke mere ŋa bane ke be ga soxono ŋa. Allah wotini a ken bugandi xa. I da bugandi an cigi jahannaba ra kenya di. Na jonko jahannaba inde key. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ado Abi Hurairata radiyallahu anhu. Naam, anta timene. Kusuro hilla anda hadisa ke hilla, nanti faren da ko sallallahu alaihi wasallam. Wati xa kiɲa, inshallah, Allah ga na dunga tatana wala timani. Leri sera. تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى أهل بيته وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله، o wa Allah tigana tabaraka wa ta'ala. Allah ni kamane sallamun tenga Allah do tiganen kawa. Naam. Ken palle kadi, o wa sedi nanti kamane tana kuntanu. Kam pati ɲeri noxondi, a do ɲandi maganta Allah bane subhanahu wa ta'ala. Ken palle o wa sedi ga nan toki fare Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ko ɲani, Allah fare ɲani. Walla ɲaga nar na kisi none manga be ɲo kifaren kamma Muhammad alayhi salatu wa salam. A di ka dunkontu, a di dungonuntu, a di sebanuntu. A ro sere tuga gara faren kille ke batu mala, mala gara kuta. O walla ɲagana subhanahu wa ta'ala arno kanda no wara faren kande keme kamma. Alayhi salatu wa salam. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم آخر الناس خروجا من النار وآخرهم دخول الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحديث. ويقول المولى عز وجل في محكم تنزيله: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. صدق الله العظيم. Ken kota o ga ra wara dingira kebe في أحكام مشاهد القيامة. Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu seba kallan da ɲugani. A do Abi Hurairata radiyallahu anhu, a ga da a ga toxo mugu taga bere, kusuni seba xoro ɲayi. I ya na ke hadisa daga faren maxa sallallahu alaihi wasallam. Faren ti kebe ga baka su halle jahannaba be na suwa kamanti. I go kebe ga baka be su halle jahannaba be ni faren ti wa kamanti. I wa toxontu a ga baka qabila be di ga i wa tu. Ahmadu na kono da alayhi salatu wassalam. A ti wa kamantu, i wa toxontu, a ga baka qabila be di ga i wa tu. Ken ɲa ni sere lagare, dernière personne ke be ga baka jahannaba ndendi. O ga ɲi aya ke be kamma Alla ga ti, ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. A ta me di a ga na dalla o dalla, ku be nu ga kafiraxu, i wa na sene nanti hari o ga ɲa silamini. Alla ti ken ŋa ɲaana. Kafa dalik. O ga ra ko moxo ke be nanti Allah subhanahu wa ta'ala wi ken bakka jahannaba be ni tanu tuku. Kama ga simma nanti kafiru ga bakka do kiti haka batenŋa. Kafiri nta bakka day. Bawo faren da jabini alayhi salatu wassalam: لا تدخل الجنة إلا نفس مسلمة. Yonki su nta ro arjanna noxoni ma silami mane yonki. Kafiri nta arjanna ti ma abada. Allah ga ra ken xa confirmé Qur'ana noxoni, ken nta ɲaana abada. Idan, kebe ga di wona a kam. Kono ka tar yere. Kafiri nta ro arjanna noxondi abada. Allah kita ko kusiti a na silami ɲa bugani. Ku be nu ga di du to ɲa ti golli burenŋa. Nga ken branda di du kamma. Allah ga na kun bugandi, Allah kita ko ti ta ho to kono ŋa xeeri ga kebe di. Awa kun ŋa la hangay godi awa arjanna raxinŋa a toxoni nahrul hayat. Ken palle wa hunti baka ɲaran pari wogo kane moxo. I wa rono arjanna noxondi gabe. Allah wa sahani tanena: الجهنميون عتقاء الرحمن من النار. Kuni jahannaba dunko ɲa yi, Allah ga di xanne horo baka jahannaba be ni. I ga ro sere be nu ga na gemme wa ya gunu ba san ke ɲa ni tangen kamma. I do Allah ga na me ŋari ko tamme ga wa Allah ɲaagana, Allah wa buru ga na baki tangen kamma. Kun toro ma ho ɲa Allah da guli sere, lamin ɲa ni. Buru xoto to ɲa ni xay guli bure ɲa ka taw. Ora non pa mo siri. Idan ko ku hili su kene ke ɲa yi. Dingira ke be o ga ra ko ken kota nanti, malikanu ŋa yala na jahannaban kanu noxoni nanti, من قال لا إله إلا الله. Ko no mitina ga kun yere لا إله إلا الله to mun kamma. Enta sere bane di tana. A na ɲa kota miliyo sere wanu ŋa ku be nu ga ra لا إله إلا الله ko. Kantina hana. Ora tamba. Illan kapanu ndi, a ro kasalika ga nafiqinu ndi. Parce que faren ga ra ke be jabindi. A ti: من قال لا إله إلا الله بحق دخل الجنة. Ke be ga na لا إله إلا الله ko tonŋun kamma, خالصا مخلصا من قلبه. A xalisante ɲi me bugan tonno men kamma, a ta ŋoro aljanna di. A na ro ke ɲa yi. Nafiqinu na لا إله إلا الله ko. Nafiqinu ni sallini. Nafiqinu da jihadu na bari. Ken ni na haba. La, Allah ti: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Nafiqinu na jahannaban kanun ture dunya. Noxu be toxo ŋa ni Alhawiya. Alhawiya nafiqinu na nunya. Ken bire ŋa malika ŋa jahannaban kanun tu kata me di konti لا إله إلا الله. Munafiqinu ko ra ta no kuda ko. Allah wi ra kalla gana. Parce que ma ko ti Allah yi. Illan kapanu be nu ga ganu ŋa ga ra لا إله إلا الله ko jani murin tani ba kundi. Wala gani illan kapen kille tanan kamma i ga ra ta ko. Balla dar janna ga haramu illan kapana. Wala ham. Idan لا إله إلا الله ga ra ko tawhidi kille ɲa kamma. Allah fana janka ko kille ɲa kamma illan kapen tam maxa. Ha, al kunya ni to mungi nati o kudo ma kono. Ken bire ŋa i wa jahannaban kanu ku ɲeri ku kata me di. I nta sere bane kitana. Jahannaban kanu ni kanu ɲeri, i wa turo no me di, i nta sere bane kitana. I ga na bugu waxati ke be, ke go bane be ga toxo Allah me ken bugani ti ko nan tara kunya yi. Farin ti wa kamantu, i wa toxo, i wa kabilan to, a ga baka kabila be. A talla ga na bugandi, Allah wa ti jahannaba ra tenga na jonko jahannaba imbe ŋa. A jonko inte ŋa imbe ŋa, Allah wa a toxo no ŋa wa dalla na siki, Allah nta sehena da. A ga na dalla na dalla, Allah wa ti nin kome a na kammo. A wa ti ni Allah imbe ke din toro de. Allah wa ti an ken na mundanda mani de baran ken da. A wa ti Allah kebe gandi nin ke da sasa. An min palle ko imbe ke nin la to ni honne. Allah wa ti ni basi ndadi. Allah wa ti ni ŋa na ken dabari, a wa ti ni an ŋa na ken dabari, nta ɲa ga na ho tanayi. Ken ŋi ke baka, i nga to jahannaba yinbe ke ta. Alla wa Alla to ni jahannaba yinbe ŋa distance xoore nan tege na halle ko jahannaba yi. Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, a ti hari Alla ga ndi ɲa ken ɲi goy. Sayyidina Umar da ken ɲa ko. Sayyidina ti ya Umar, wa anta min ahad al-mubashirina bil janna. Tatamanna an takuna dhalika ar-rajul? Qala na'am, innahu sayakhruj. Amma alladhina la yakhrujun, fa ana khayrun minhum. A ti ya ko ke, i da an xanu Alla maxa Alla di ɲa ke goy. Ba ke wa baka. I ga na ɲa ke goy, bugu koni. Ku be ga toxo ŋa i ga taxa baka. Ken ga na bugu ta i wa jahannaba ra kena i na sude na texe nek. Ma ken taxa yi. Ko suder nunga ko sude ne moxo be. I na be gani kunu ɲa ntaxa ŋini ken palle xadi daiman abadan sarmada. Ntaxa ŋini jame. Ken bire ŋa ken ga na la ta wa dalla na sikki nan dalla sikki. Anta ho kono. A ga na dalla. A wa tini Alla an tinto di dore. Alla wa tini an ke ma la idu mutu nan tinga Alla to anta ho kono. A wa tini abo. Ka an kiɲandi dore ta. Alla wa tini an da lahidu hana kini. A wa tini Alla an ga ni kiɲandi dore su. A na kuna ti Alla i na ti daga Alla tirini ho tanai. A na wallahi ga ben ko na billahi nu ko a na lahidu mutu do Alla naxa. Hadamaren me nta lahidu manini ha hari laxara. Hadamaren me nga garana hari Alla me danunga. Ha? A hay kuna ti Alla ɲayi. A do Alla me wa te hina, a na kuna ti Alla, a na digan gabu ko, a ni xanne tukini. Farenti, a ti lahidu xanne su ga maxa, a wi tukini Alla yi. Kura ga na tono jahannaba yinbe ke moxo kebe. Ba Alla wa ti nga nan kiɲandi no ŋa, a wa ti Alla nga ni kiɲandi no ŋa ta ɲime. Dan tirini ho tanai. Alla ba wanda. Ba wa tanu kuna Alla maxa. Alla ga ma dinga tanu kuna ta déplacer ni. Fo ko na ken ɲa su. Amma ngari waxati gabe an ga kanu tana ke hey go kono an ga daga hutana ko. Ke da ko na nene ke tan kande. Ha? Nene na dina ku na Alla maxa, sey xanne na ku fami a ga na Alla maxa. Har na hakre sere kinoyi. Alla wa wala kemre nga wala tunu, maxa kiɲa dingira yi woyi. A ga nda sey ku da ɲa Afrika. Kemre nga Alla wa, a wala wa déplacer ne maxa kiɲa kan. Kembare woro na ka kase dungu. Alla ga na wala wa déplacer ne maxa jofe kane wonne. An da kiɲe kane, ken dingira yi a tiginte a ya ŋa janna noxon ŋa. Alla ga na wara, ga na kiɲe dingira be kane, a tiginte no ŋa ya ŋa janna yi. A ŋa janna re mu yi wa daga na yi wari, a ŋa janna noxon ti, ne ma su ga janna noxon da da su ŋari. A tiginte ŋa no ŋa, ga na simmena dina Alla ɲa ga wa ya wunu. Awa ti Alla gabe gabe ngo ida diga gabe gabe ko. Awa dalla na sikino ŋa, Alla ga nta karna di. A ga na dalla nan dalla nan dalla. Alla wa tini ko ma ɲa kan moxo. A wa tini, "Ya Rabbi, la taj'alni ashqa khalqik." Alla ma ga ɲa an ko mon cu garma jigena. An ni tinto ni mar janna noxon di ntarono. Alla wa tini an ken tingana tini yere an da an no tana yo. An da dai dun tini an kuna tinga an da diga kanin jigini. Ma wa tini Alla sa sallo di arjanna din ta an no tana. Ana ri farin janna ni so ina subhanahu wa ta'ala. Alla sai do ku sai mo ta bana. Ala ken bamu, faaren ke Alla wa soyini, a wa soyini, xawunta to a ga soyini moxo be. An ta xo hadamarenme ga soyini moxo ke be. A ti ken bire ŋa Alla wa walla lo arjanna noxon di. A ga no arjanna noxon di, a wa da yala bito sikki, duna bito sikki a ga yala na ta arjanna. Amma gambe kitay, parce que a ga giri no kumbe a wa non tu. A do xadi o na dingira baane famu, jahannaba yinme ŋa ma ɲa. Arno kisay. An ga na bugu jahannaba yinme ni nan lo arjanna, an ga kame sina ɲa toxo nda hinna butenŋa. Kame sina o xo me an ga na yi watten di an ga na giri. O da an ga sahan kitana moxo siri an ga santin toujours butte key. Mo an tinan pay jiran cagina wala ni higo an an tono me ke o do a xa so ke ga bakkanŋa. Kazalika mi'atu amin. An ga kame sina ɲaana a ga hinnan tono me ke honno honno a ga bakkan maxa. A to xen sababu da do yinme ke me jahannaba yinme ke me ni poson ɲayi. Yinme ke me poson ɲaana arno ki jahannaba ita. Amini kibani ma ɲa. A ho wa ma ɲa de, nanti dugu ni ɲaxambi ta, tawhidi ŋa maxa ŋoro na janna, maxa ken ko de, arno kisaya ta. Non ŋa haram ti baane ma ɲa. An ga na bugadi, an ga arjanna kame sina toxo na hinna butenŋa. O ken bire ŋa ken pe hine, a bure ɲa ni, Alla me ga ti kebe ma ɲa, a ma ɲa ta. Arno kisay. Bito sita a ga yala na arjanna noxon di ya konto place a ga yala na ta. A ga na dalla bito sita a ga yala na, a ga na dalla yala na waxati kebe. Duna bito siki, laxara bito siki hede. Parce que laxara kota baane ni duna yere ujuna sine. O da ke ko yere ta kame, maka moxo. Ama mu dono ŋa. Duna bito siki jate a ga yala na ta. A ga na dalla ken di, Alla wa ti ko me a ɲa kam moxo. A wa ti Alla i da farati tun ke ma ho kita. Alla wa ti na ke ma ho kita, a wa ti naam. Ba Alla wa dingira ko i na kanga nuku ke be, a na daga no ŋa na sigino. A ga na no ŋari. A wa ti Alla i ke ho ni re ba, Alla wa ti naam. Ba Allah wa tini yalla an dunŋe duna tunka ɲugu fakka. A ga ɲi nema kebe di duna tunka ɲugo. Na kemme nema wutuna kinanga kenga mbaka ba. A wa tini Allah tunka ɲugu fakka ga ɲi nema be di kena kemme kita. Ho ho ga lingi da kengi maxa i tunka ko ke noxondi, Allah wa tini na'am. A wa tini Allah ken nan xora i ke da de. Ba Allah wa tini duna tunka ɲugu naxati ga ɲi fakka be di. Duna tunka ɲugu timmantu naxati. I ga ɲi hakke kebe di. Hakke be ga n xoto Firawuna hakke ŋa, i ga kemme kinanga ba. A wa tini Allah ken na bungi ke da de. Ba Allah wa tini yalla i ga na duna me. An ga ri jannan kan na ɲa ko duna me. Ken ŋa mbaka ba. A wa kurunu. A wa tini Allah da, "Atastahzi'u bi wa anta rabbul alamin." Yalla an ga, Allah an ga mokeni ke ga, an ke xani tago kumun kamana. An ga woto ini ŋa ba. An ke be ga ni tago kumun kamana. Allah wa tini kempe, "Laka dunya wa ashratu amthaliha." Nda duna kina ŋa do duna me tammu. Kemere ŋa na tu nanti jaga Allah sangen ta Allah maxa, talungora kun ta Allah maxa. Allah ni so be ɲa i xa xora ken pakrenda. Ama sara ta kani o ta ma ko sere bari. Na kusu kita ken da i do ken ta xawa. Allah ne man ka yirwante ni limaza. Allah ga ni tunka be golli sere butinne Allah wara gana na gabondi. Allah hagira ken do ni ti hisre bane ana ɲa i menta. A ken da i ma hisre ɲa bada. Xa mumini ɲa ni tawri dunke ɲa ni, a golli bure ɲa n ka taw. Ora non ba mo siri, Allah ya fa maxa na tege na roda arjana noxondi, yanga kata nda Allah bugu tuni tonga. Ken da gana ken di Allah wa tini an ga ri jannan ka an ga munda moxo kebe. Ho ho ga linga nda a konna wara an ga ri jannan ka noxondi. A na ti Allah ke wara noxondi, kera di, kera di, kebe ga linga da. Faaren ti Allah wa walla duna bito kiti. Ho ho ga linga da ni suko mai ne to a gunga jeme. Allah na tanta simini ke, a na ti ha Allah ke garani. Malla ime gara simandi. Allah na ti anta ke munda, a na ti Allah kellani. Allah ime na simandi, ma ime ga ho ho munda, ay me ga du munda moxo kebe. Allah ra ɲa kundu ŋa keta. Ay me ga du munda moxo. An ga ho ho simmana mire noxondi. Hakkere ke ga adamaren ŋa, surtout arjana renmen pakkere. Ken hakkere gore ɲa yi. A ga ho ho simmana, a ga du ho ho munda duda. A di su kita yi arjanna kan noxondi. Balla sini an ɲa honi ke suni. Allah ga ri arjanna yaxaru benu kinayi, al hurul ain. Allah wa horo yaxaru hilli yamari nan ti bugi na gemundi a kalla kenga. Soro su ga na yorono, soro ɲa li na gemundi, malikanu ɲa li na gemundi. A ken kalle xomi, a gollu nan do xaburu, a horo yaxaru ɲa li na gemundi. Ken pal malikanu ɲa sere gabu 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 gemundi. Kumenu ga ni a safara, kunga suwanu gemundi. Ken palle barara, kunga gol signanu gemundi. Ken palle hakaza kaza catégorie. Yaxaru hilli ga buguna ken gemundi hoda kiten laga yere. Bani na kiten laga yere da garna arjanna kan no da gadi arjanna kan ngari na kunya garu ngari. A ti lam yu'ta ahadu misli. A ti Allah ma so ho kini sere su ni ke baga. I ke gara kebe kita sere su ma me kita. Wa anani ani le plus pauvre. Xa ti ke men ta arjanna noxondi. O ke men arna arjanna kinoyi. Wa le plus pauvre aqallu nas darajatan fil janna lahu dunya wa ashratu amthaliha. A su miskine ŋa ni kira arjanna noxondi duna a do duna ne tammu a na timma. O sara ga na tinke a duna soro ko be ay no ŋata. Ana to an ke mara hirono ata. Soro ko be ta Allah maxa arjanna di. Soro ko liya de. Ora hamu. Kemere ŋa Allah kunu siraxu ɲa ni ke. Allah karu ɲa ni ke a ga ra ɲa ke da gollu ma baga. Allah ya fa maxa nan tede na ke ɲa da. Yala Allah ga na ya fo maxa. Kani dene perso kebe ga baka janna ba. Dene perso kebe ga rono arjanna noxondi. Arno ki janna ba be na arno rondi arjanna noxondi. Naam, faddal. Wa ta'ala, Allah ni kamane kallamunte ŋa, Allah ro tigandi nan xawa. Ken palle wa seri ni xa nanti kamane tana funtano kappa suɲari noxondi. A do ŋuɲan pasuɲeri noxondi, ken be do baccen ga xawa tonŋun kamma, maganta Allah bane subhanahu wa ta'ala. Ken palle xa wa seri na toxi fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kome ɲani, Allah fare ɲani. Walla ɲaganari na kisi noy manga be ɲaw ki faren kamma Muhammad alayhi salatu wasalam. A di kadun koncu, ku beni gani soro sonnonga. A di sebanuncu, ku beni gani lampanunga, noron gani, ku beni gani sunna ɲimmankonga. Walla ɲagana arno kanda no wara faren di sebanunga ɲi kebe kamma, arno wara kembe kamma. Arno kanda arno kembe sabai. Amma baad, faren jabindi alayhi salatu wasalam, a ti, بينما أهل الجنة في نعيمهم إذ نادى مناد أن يا أهل الجنة أقبلوا، وبينما أهل النار في تعذيبهم إذ نادى مناد أن يا أهل النار انظروا، فيطلعون مباشرة، ثم يسألهم: أتعرفون ما هذا؟ فيقولون: نعم، إنه الموت في صورة الكبشة فوق الصراط بين الجنة والنار. ثم يذبح، فيقال: يا أهل الجنة خلود، خلود بلا موت، ويا أهل النار خلود، خلود بلا موت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Faaren jaabindi sallallahu alayhi wa sallam, a ti waxati ɲugo, arjanna renmun ga na ɲa neema noxon di, Alla ga ra ke be kini a warjaxe, i do neema ke ga na i me i ga i lan kuppay naxanen di waxati ke be, malika ŋa i xili a na ti arjanna dunko xa hayindi. I na wusa di xanne ŋutu, i na hayindi katino ŋa i kanunte. I ku ŋa simana ke dana ti Alla wa tini a xa ga ra ke be ɲa neema ndi ke wase. Xa buga arjanna noxon di, a xa n daga duna, a xa n daga gollen co baxati zeroyi. I ra ke ɲa simma. I kanunte ɲa na gangunde ke jaabindini. Parce que a ga na ti ya ahlal janna, arjanna dunkonu, a su wa muku dome ta baane, a wa ɲaana xo mi an ga na gangunde xoore wara kati jama ŋa. I na wusanta haji kannu ŋa, faaren ti kanunte. Ken palle a wa tini jahannaba renmun xa da, ya ahlan nari unduru. Jahannaba renmu xa hayindi. Faaren ti xa na hayindi kati no ŋa, i na jaabindi, i tamayinte. I wa tini ke ta, rubama i hinna inda Alla raga ke ta. Alla wa tini jahannaba xibaare ŋa ɲeme xa bugu. Xa daga duna di a me tana ga na xa kita. I kunna Alla ɲaagana ke ɲa yi jaxa ken peti. I ga ni ko langutu ta i na xusanta malika ŋa ri sikki siratun kamma. Dingira ɲugoyi arjanna do jahannaba naxa. Jaxanpane binne ŋa maxa. Kalle ŋa a misali na xo jaxanpane binne ɲa. An ga na ŋari an ŋa kalla. A ga na ŋari an ŋa kalla. A ga na danga an ŋa kalla. An ga na timen kita an ŋa kalla. A ke ŋa na ken xa timen kita an ŋa kalla. Amma a bagu tan kara ɲa ita. A ga bugu ta ho ntan do kalle naxa. Inshallah ŋa ga he. Ala suratil kabshil aswad. Faaren ti kalle misali na jaxanpane binnen cawra ɲa. Wa kadhalika al hayatu ala suratil faras al bayda. Bira ke xa na, aywa, sin cawra ɲa di, yaxare xullen cawra ɲa di. Jibril alayhi salatu wasalam, a ɲirini ken ci a kamma kati Musa as-Samiri. Musa Samiri da ken ci yaxare a taba ten ŋutu sejura ke. A ga ra sedi ɲagarun kamma, a ga ra kubuni raga Bani Sarankon ŋa. Na dabari xo na lema ra sedi ke ɲa kamma ga xusanta ɲa xo yokki ŋa ra di. Ken ci yaxare xa ni Ibrahim ci ɲa yi. An ga na ŋari an ŋa birene, a ga na ŋari an ŋa birene, a ga na danga an kara an ŋa birene. Hari a ga na dangini a tanu ŋa na dangini xusudi, non puntina, non birene, a wo da ga tunu bakanu ŋa. Sena, Jibril alayhi salatu wasalam, a ti ɲa ni ken ŋa farasul hayat. Ken ta kalla. Xa duna ga na gili ken kalla, ken palle a ga na giri. Amma baane ke be ga ni kallen jaxanpaden ŋa, i su wa ken ŋalli. Alla ga wa su a hollondini be su noxondi dome. Malika ke be tirini yalla ga wa ke su ba. I wo ti naam, o wa ke su. A wa tini ke ni mani ya, i wo tini ke ni kallen ɲa yi. A na xusanta xurti. Kallen ta laxara ma kallen ɲimme, kallen ɲimme an kalla laxara. O ku wa kalla duna di yere, kallen ɲimme wa kalla laxara. O da faamu. Duna yere o ku an kalla. Yonki raga malika ŋa no su yonki laga ti Alla duŋe ŋa, ay me ga ni yonki laga. Kalle ke wa hinna no hatta. Xa laxara ko ta i na kalle ɲimme kursi. Kemere ŋa kalle ŋa ntaxadi. A wa tini arjanna dunko, a ga na jaxanpane binne ke xursi waxati ke be, a na jaxa kummenu ga ɲi arjanna noxondi. Khuludun, khuludun bila maut. A ga na no ŋa daiman abadan sarmada, kallen taxayi. Xa na arjanna ta, xa na arjanna ta. Faaren ɲaxaliye be ga ɲi maxa, ho wa kappa ɲaxaliye ke, i na ɲaxali na meraga. Na ti, afama nahnu bimayyitin, wa ma nahnu bimu'azzabin, illa mawtatana al-ula. O kun taxa kalla, ken dangi Alla, Alla ntaxo ku yanga. Bawo yanga kate ngo kitana ti kelle be, ken ni golli buri ɲa yi, o ntaxa junubu dabarini. O ntaxa bakka arjanna xa noxondi. Ken ni na man fo xore ɲa yi. Masala ŋa kita, ken masala ngiri ɲaxaliye ŋa, ɲaxaliye be ga ɲi maxa xotana ka hay. Arno kaw ken jamadi a kota. Kemere ŋa groupe baane ke, a wa tini xa da jahannaba renmu. Khuludun, khuludun bila maut. A kumbenu xa ga ɲa garama jigo ŋa. Ewa, a ga na no ŋa ta de. Daiman abadan, kallen taxadi. A ga wa jahannaba ke ta daiman abada. Ken na ɲi sere lagare ke be xisa o ga da ko wuri, ken bugu i da ra kancu de. Sune be ga ɲi kamma. Nimise be ga ɲi kamma, ho tallan ka hay. Arno kisi laxara nimisun ŋa. I wo tini Alla o bugandi. O bugandi. An ga no bugandi su, an me ga no kita su, a sababun kita o yi me ya di. Alla nta karni di. I wa kono Maliki da. Nanti Maliki se Alla da. An ke ɲa ni Malika nu cu xirse ŋa yere. Alla wa an ken digan xannen pamu. Se Alla da ma no bugandi yere, o ga na bugu. O ntaxa me tana dabari. Malika ujune sine ɲaana ken palla nta sehini da. Ujune sine ga na timme, a na ti innakum makithun. A ga nta bakka yere, a ga nta kalla, a ga toxo yere ya. A digamen cunu ke ɲa ɲeme. I wa kappa me janaba renmu ɲimena kahu me na ti xorona Maliki toxono. Xorono jonko Alla i me. Alla sireni. Xorona Maliki gori. I su na kahu me i na Alla xiri, na Alla xiri. I ga na dala Alla wa tini, "اخسأوا فيها ولا تكلمون." Ken ŋa ɲaana Alla diga Alla gare ŋa kati jahannaba renmu ŋa. Xa la to bakkanu ŋa, xa la to bakki ŋa. A son gan xanne xa giri bakki ɲimmen ni. Lenki dangi halle xa ma se hinda. Ala famu. اخسأوا يعني ابعدوا فيها. Xa la to bakki ŋa langande ŋa xa kamma. Lenki dangi halle xa ma se hinda. Faren ti sune be ga ɲi kamma ho wa talla kapay sune ke. Idan hi gabe gabe a na jahannaba noxon di o ga ra ko moxo ke be a susuranta masalana. Komi hi gabe xa ga arjana noxon di a suraganta masalana. Alla wi xa xotondini xa ga gemme jahannaba himbe ke daiman abada i nta xa kalla. I wa himbe ke noxon di, i wa i gene no ŋa, i wa hi gabe gabe dangini himbe ke noxon di. A wa ɲaana xo prisonnier nga moxo ke be. Ana famu. O ga duna moxo ke be, i ga ɲaana jahannaba noxon di kundu ɲa yi. Arno kisi jahannaba himbe ŋa. Ke mere ŋa, i man ga xun gondo ma karagandi ke ɲaani ke. O wa, o na honne kuna suwadi. Ke mere ŋa, o wa ken dingira ŋa, o wa walla ke dingira yi. O wa Alla ɲaagana arna i famuyen kinoyi. Malma silama. الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. O hadisa ŋa umma ga mungayi. Faran jabini sallallahu alaihi wasallam. A ti الإيمان أن تؤمن بالله. Limani ga xo ŋa ni ke be. An na limani ga xo ti Alla yi, nan tongoni ti Alla yi. A do malikanu. A do kitabunu, ku be no Alla ga di yanqandi. A do xifaru, a do laxara kota. A do lakuto. A ho seren da ho bure. Ko lingen do ho xaxa ce, a su bure Alla yi subhanahu wa ta'ala. Ke mere ŋa ke be ga ni nan tongoni ti laxara kota, o da honne ko ken xa kama ho kutu moxo. O dangi ke ŋa, o wa rono lakuto babundi, insha Allah. القضاء والقدر باب عظيم جدا وسادس أركان الإيمان. Lakuto, kiten do lakuto, ke ni babu xoore ya yi. Ke babu sasa, xawu tammi Alla wa ɲaana kamma o ra nta su kono. Kitabul Iman ke noxon di, nan tongoni ti Alla yi, nan tongoni ti xifare ŋa, nan tongoni ti kitabe ŋa, nan tongoni ti laxara kota. Ku su ni babu ɲa yi. I su ga dangereux nte ni moxo siri, surtout ke dingira. القضاء والقدر, a da sere gabe ɲa kafiri ŋa faren pati halle alayhi salatu wassalam. Kan na tongoni ti lakuto ŋa. Lakuto ndo kite ke be Alla ga dabarini. Lakuto a do kite. Nan tongoni ti ke ŋa. A ho seren da ho burencu. Ho xaxa cendo ho linŋe nan ta su giri Alla subhanahu wa ta'ala. An ga na Qur'ana noxon pa, an ga su dallen kitana. Preuve direct nanti jaga ho ho go kitana, ho ho ga dangi na su gilli Alla, ho senda ho burencu, a su gilli Alla tabaraka wa ta'ala. Faren ga fati waxati ke be sallallahu alaihi wasallam, sey banu ŋa me soxiye bucinne, ken kite honinne ta a ma gabo. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, a da sey ba yigonu konfeki ke ŋa, ken dangi, xa tabi'ina do tabi'i tabi'ina, khasatan Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, a ken kendi, a da balaw gabe kitadi. كل نفس بما كسبت رهينة. Ku benu ga da xaranŋen payi a ga di yere honne, i wa tuna ti ke ga ni babu be, babu xoore ya ni. Babu be ga ni xa, an ba moxon tuta, an na gano Alla ga cendi, an na ɲa ma buga seda. An ba moxon tu honne xa, an limani ga xunna bono, i man na ɲa kafiri, ou bien an na bugu dina ni mubasharatan, ou bien an na ɲa hillan kapana. Alayhi wa sallam, أول ما خلق الله كان القلم. أول ما خلق الله القلم. وكان هذا القلم يطوف حول العرش، فكان يطوف 1000 عام، ثم بعد الطواف يركع، وكان يقضي في الركوع 1000 سنة، وفي السجود 1000 سنة، وكان يقول في الركوع وفي السجود: سبحان الذي لم يزل، سبحان الحليم الذي لا يعجل، سبحان الجواد الذي لا يبخل. ثم بعد ذلك قال الله له سبحانه وتعالى: اكتب. قال: فما أكتب يا رب؟ قال: أجر بما هو كائن إلى يوم القيامة. ثم بعد ذلك ب50,000 سنة خلق الله السماوات والأرض. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mare mona ke sa terinka moxo siri. O na famu na jaga ho go kitana Alla dugutay. Faran jabindi alayhi salatu wassalam. A ti Alla ga ra ke be taga, taga ko men su kane. Ken di xalibe ɲa yi, Alla xalibe. N ga do ke biki ke me hede. Ha? Alla xaliben do ken ta bana, a do ke su toxo bane. Xa i nta bana, o da famu. Ke toxo ni biki. Alla xa xalle ke toxo ni xalibe xa ke he. Bawo biki ke be dinko ni kanpatu ɲeri do ɲanpatu ɲeri ya. A gilen xawa gemme kanpatu ɲeri, a do ŋuɲan patu ɲeri. طوله السماوات والأرض وعرضه السماوات والأرض. Daga kume su tanu an ga na piki ke ŋa ra ɲaxendi hala. Faren ga daga kanmun ŋa, faren da piki ke sahani xanne mugu. Nabilayi Musa xa do kamani ŋa ni dali na xa da sahani xanne mugu. Faren tinto maga xanne mugu. Idan ar norondi Firdawsi. Kumenu ga rono Firdawsi noxondi laxara kota, larisi, Alla pale larisi. Larisi ya ni Firdawsi plafond ŋa, xo ke plafond hayo in gollani moxo kebe. Larisi ya ni Firdawsi plafond ŋa. Kumenu taxunte ŋa Firdawsi ga quartier ke ba toxo ni Firdawsi. Arjana fili ɲagani. I taro ŋa xalibe ke sahani xanne ni. Xalibe ke ga na i sahani su ɲaana i wa muku. O da famu. Alla nta piki ke ra ga na ga sahani ni tayi xo ku moxo la. Piki ke ni tawafu ndabarini dingira be tawafu ŋa xawa ɲaano ŋa larisi. O da. Kimana kamo ɲari kine. Kamo ɲari kine ke ɲa. Tana duru xoto nto benu ga ra duru xoto bati noxondi. I do xaraŋanu na laxara kota arjanna noxondi. Kamo ɲeri sine. Arjanna ɲogori nanti ni a su daraja. Kame daraja ari naxa. Daraja su kame sine terene. Ujure sine a naxa naxa. Batana duru xoto nto ŋa arjanna kame di gana girno ŋa ti wala tuwanu kandi. I ba ujure sine ɲana o diga sine tuwanu dingirana. Ha, Alla de kino ŋa. Surtout kubenu ŋa ra ko ken kota de mo kebe ga ra Qur'ana turuti. Na wure tu na tigena tiga kamma. Ta hadisa ka fami ga ken golle kamma. Kun kun taranta tin tono kun ŋa de. Kuna na be ɲi mun kundanu ndi kattenu ɲani. Ina Firdawsi al-A'la. Arna Firdawsi kine. Allahumma nona kunde. Dara sona sinyamba bayi to tahdidi. Ina ke tawo na kune ro na la ka ro na. Ka fu ke ro ma tina. Ana ɲa fe. Ko ma ko tore. Ko kana fi ande ke na tama. Kore mun na. Amma xarande me ma xara ke ɲa ni kimina. Aray. Fara no fam. Kembene ŋa ku benu ga ma xara wono na xane ɲi tumu ko tene. Kore mun na xara ta wono duru ko to kenga. Kengo kutene moxo moxo na ken debari. Kenga na kita amu hiri, o na bani hay. Yalla Alla ga na kune ke wari n golla ŋa, kenga te ba la. A do arjanna n kabe gan kawa i wa wutini na daga wara ken kadi. A ga na i rono no ŋa ta, nanti wa taxunu. O xa ga mini hari moxo kebe ken ɲa na arjanna xa noxondi. Malika benu gono ŋa i na bismillah. I da basala ŋa na meyi. U tinne groupe tana xa na ri. Min malaikati rahma. I na tan peti karsa i bay. Fo fana meta ɲa i na ti naam. An ken ka peti re, i da na gina tonde ga. An do non nan xawa. An ɲi gan xawa jannatu na'im, i na ti on daga. I da ŋa na daga, i da ŋa na tinema jannatu adin. An ga na yanqa kumbali kenu ga na bismillah, an ga na i taxunu tanga moxon torondi nan dan kagume. Malika groupe tana xa na ri na ti ay. Yere hita kanga, koro dan daga. An ga na la tanga ti malikanu kuda, Qur'an nke tuba. Nke golle makine gedi de. Ay, woti non daga tanke na kuru. Ha? Parce que an ɲi me ga tuna ti ndo ken taxawa. Ndo ino ko harabe, alhamdulillah, Alla kono sira hunda nun taginda. Ka kudi pay tele nu kumbe, xorima toro be aba. E woti nan ken nan kuru ta on daga. I da ŋa daga na nan loni dingira ma ga danga ɲi me to axunga. An ga na ɲaxali na ti naam, ndo yere an xawa hotan wa na ri na ti ayi, yere hitan kanga on daga. Digame sunta a toxo an ken nenen kamma ga an ga nta kebe kono. I da ŋa na ti an do dingira kebe, Alla ga da xanu na ti an ga ra dingira kebe. I ga na ɲan kani no ŋa an ni tirindi, est-ce que a ga kun ke tumu ko siri? I na ti na ta xuta. An ke na bismillah, Alla da yere a kinan. An da yere kita dalle men sababu ɲayi. An ga da dalle men daga na rondi xarangani na ti an na Alla tinan xara. Na Alla tuna faren tuna famu alayhi salatu wassalam. Ken sababu da Alla dan xatu ga tine. Xora ken ŋari. Ken bire ŋa hi butine he kubenu gire mellondini xarangandi na ti na Alla kitaben xara. Golle xorani ke wo ku ga nta ti tarantu. Qur'an Alla ga ra toxo larti kamma na kebe yanqandi faren kamma alayhi salatu wassalam. Qur'ana kallamu nta ɲa ni de. Qur'ana xore ɲa ni de. Alla digan xanne. Qur'anu ba mo siri. Kebe ga na Alla digan xannen xara. Ken ŋa toxo halle. Lampa ŋa ke maxa biten noxondi. O su da na ɲi biten di. Toroti ŋa sere be maxa awa biten, awa toroti ke kumunu. Sere be ga na jangi na ti maxa daga dore, sa fe ŋa dore. Ay geren pa yire. Na toroti ke toxo ɲi me kiten ni, toroti ke ma brûler. An ŋa yere ne gere ke noxondi. Kubenu lampa ga ti maxa funda ni sakata da an ke be kiten di. O da famu. Ke da misal butine o do tuwanu kuna ga na kundu ɲa laxara kota. Inta yere ne gere ke di de. Ken bire ŋa Alla wa i sarunu ŋa Alla ken dingira di. Kuɲe no xallen ke, Allahu a'lam, a ki walla dingira kebe. Qur'anu bam. Ken bire ken ni faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ga di titirin kono da, nan ta genda mu do maxa ga nan ti on xara. O ga ra ko moxo kebe arjanna noxondi soron ŋa Alla ŋalli. O ga ro arjanna noxondi an ŋa Alla ŋalli tabaraka wa taala. Alla wi du koni arjanna re munti. Walakin ba'da zalika awa kutini na Alla ŋalli awa ɲaana gollu xote ŋa. Hadamarenmu na Alla ŋalli kan moxo ken palle awa ɲaana gollu moxo.